Emily happy? Food ninga eky'okukora? Like kushanga ngu if I'm doing this one kare Nkunda nakunda emere, kurya ki? emere ninkunda ebitookye as long as there is matooke baasi. N'obu emboga yakuba eri kachumbari ninga eshabwe ninga ebihimba ninga I take As long kwonka as as long as there is matooke. Ntungamo nibahinga n'ebitookye. Yes. I'm getting. Kandi wafuna akashabwe okanagamu nk'otunyama twomire. Ninaheza. Then ekinkukunda ekinkwenjoyinga kukora ekinkukora naaba ndimu mbwenu nkahurira mbwenu nshemereirwe ni ni naaba niri eki turiyo nitukora. When I'm on an interview haza okashanga ngu it's long twafuna time naabeshongorera I, I, I find it good. Mbwenu ninfuna good time ndikubuuzibwa ebibuuzo about my life. Mbwenu nshaba Mukama aija kutuha. Because ekinkushugambira ekyo ekintu ekinkwemanya tingira rugambo so tinkumanya kudisikasinga abantu nimanya kwedisikasinga mbwenu nyowe ninyekunda munonga that I discuss about myself na wagira oti nanka oti Emily nagamba omuntu tinkabaasa kugambira ekintu obe nomanya ngu bakubiiha ninkira kwegambaho munonga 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 na mutabani wangye nakira kundagamba. Na baby nakira yes best uh, best Emily uh, obwire obu wamara omu industry ekintu kyo kirakubwireho omu bwire omu bikwatiraine na music ukahura Kyanshasha nkagyenda omu mbaga ukahura watamwa nkaza kweshongora oku side za Bushenyi banyima esente nikitandika aho so sente zabura transport yabura it was late in the night nkahurira nayetamwa wahura watamwa music haza nkantandikire I had no money kandi buri ekiro omwana w'omwishiki ekiro so ebintu ebi narabi kwonka akakaru kakye abantu barabira omuri baasi so nyowe tibihango munonga ngu ngye nti I will never forget aa kwonka nibwa challenges obu.